Mae'r unfed ar 20 o Fedi yn ddiwrnod Rhyngwladol Heddwch sy'n cael ei drefnu gan y Genhedloedd Unedig. Mae hyn yn draddodiad ers 1981. Y bwriad yw annog pobl o bob gwlad i geisio creu byd heddychlon. Mae thema wahanol gyfer bob blwyddyn ac eleni y thema yw rhoi diwedd ar hiliaeth a adeiladu heddwch. Eleni, meddylion yn arbennig am y ryfel yn Wcrain a holl trigolion y wlad honno sy'n dioddef yn enbyd ar hyn o bryd. I greu byd heddychlon, rhaid dechrau wrth ein traed a thrin pawb o'n gwmpas gyda pharch a charedigrwydd. Ym mhen wythnos, ar Fedi'r 10 mae diwrnod Coffa Waldo Williams. Ganed Waldo yn Hwlffordd Sir Benfro yn 1904 a bu farw yn 1971. Mae'n enwog fel bardd, heddychwr a llenydlaetholwr. Wrth i ddiwrnod Rhyngwladol Heddwch gael ei nodi eleni, beth am oedi felly gyda rai o negeseuon yr heddychwr Waldo Williams? Preseli, dyma gerdd a gyfansoddodd Waldo pan oedd yn byw yn Lloegr. Roedd yn ymateb i'r bygythiad o drymynyddoedd y Preselau yn faes ymarfer milwrol. Cafodd ei wylltio i'r byw am hyn. Hon oedd yr unig gerdd o'i eiddo a raeth ati i'w chyfieithu i'r Saesneg. Rai o'r llinellau mwyaf enwog yw Cadw yn y Mur y Rhag o Bwysfil, Cadw yn y Ffynnon Rhag o Baw. Y gerdd olaf a gyfansoddodd Waldo oedd Llandysilio yn Nyfed. Yn y gerdd, mae'n camol Llandysilio yn beidio â ddyn ei deulu a chael gyrfa fel rhyfelwr, ond yn hytrach am ddewis llwybr heddwch. Yma, i ni yn Abertawe, mae cerdd Waldo, y teng i feddwyr, yn arbennig o berthnasol. Dyma gerdd am effaith y blitz yn ystod yr ail ryfel byd ar Abertawe, uwch yr eira o Ibren Ros, lle mae Abertawe yn fflam, ac mae'r bardd yn ei annog i fod yn ffrodyr i'n gilydd, cen a dyn i'w bod yn ffrawd. Ar ddiwrnod Rhyngwladol Heddwch, gall Waldo ein hysbrydoli i wneud ein rhan fach ni dros heddwch. Wrth i ni wylio dioddefaint trigolion Wcrain ar hyn o bryd, uniaethwn gyda Waldo wrth iddo fynegu siom am y ffordd y mae brodyr yn lladd ei gilydd ar y ddaear. Pa werth na thri yn wawd pan laddo dyn ei frawd. Mae gobeithion y daw gyrau Waldo o'i gerdd plentyn y ddaear yn wir. Daw dydd y bydd mawr y rhai bychan, daw dydd ni bydd mwy y rhai mawr.